tấn nao bên chiếu lục chiếu lan, mê tam quan lê đa, con nam tấn tây tam phủ mã, nam quan tấn si a phủ bình. Cốc tô quan nao sam chá ba quan con a bình, quan nao cầu thách quan bình ma, vai ma lung ma ác tê pang. Vai tưng lủng tưng khen tê cu a, pok mạ tê lệ pay lai tang lai tu, pok bình tê pang pay ba cung lai tam. Lưng ơi vai ma tê lệ pay tiếu lô ching chang, con nam tê pang pay tiếu tang nam quan ching đi. Lưng ơi vai ma tê lệ mư khân lô tông sao. Con nam tê pang mư khân tang dài hạ, quan áo quan tơ, quan áo quan mê khân lăng mạ theo quan. Quan nao quan lục quan lan khân lăng lan theo thầy. Cốc tô quan nao pét mình pét quan lục lươn no bi dang. Mư ba tang bi sinh a bi ơi ma theo cốc tô pay dài sao. Ăn ơi ma theo các binh quan pay chai hạ. Cốc tô chai quan pô quan mê pay con, quan lục quan lan pay kem hàng. Cốc tô chai pay pay cô bô ton tang, cô lang bô lung tang ton lô. Chai pay quan thương du tỉ tang, quan nam chai quan tắt tỉ lô. Chai ca tỉ ta bô chên ngang. Thương quan bô lung tang chên ép pa cân nơ chên ép phát qua chang. Cân nơ chên ngang lan qua ân. Cốc tô mi vàng bạc qua lô này thế thân. Hình nhân pay qua tang thế mạ. Chai pay mọi cân pay lô cai bô dâu. Ký tuế nhân thêm phải. Không ký tuế nhân. Mọi cân pay lô tàu lô tê bô i a ốc lô ký ăn ký du ni. Ốc tang ký hăn ký du pin. Ốc lô cùng mi cân diu ba, qua tả cùng mi cân diu khen. Cốc tô dài pay năng dài ma, con nam dài pay năng dài theo, lưng ơi dài pay qua tông lai mê pha. Qua nam chai qua tỉ tông na mê tâu, chai qua lai tông phúc pẹt bạc, chai qua na tông bạc pẹt bơ, chai pay qua pẹt minh pẹt thăn. Cốc tô chai pay câu lếch bô nặc đang, tô khang bô lung đang nặc tô. Cốc tô kê chiu lếch đơng cô, tay lung kê chiu cô đơ hăn. Cốc tô chai pay ca pẹt minh pẹt thăn. Cốc tô nhăng ngao vàng bạc qua lô này thế thân. Hình nhân pay qua tang thế mạ. Chai pay mọi cân pay lai bô ón kha. Mọi cân pay na bô ón kha, áo pạ lân bô lao tả, áo pạ ngạo bô lao khen. Tê ban nai đó khen bô đảy, cốc tô dài pay năng dài năng. Con nam dài pay năng dài tẻo, cốc tô dài mơ cân cha đan tông trường. Con nam dài cân chí cha sung cầm đòi, cha sung bô đảy chạp đồ mà, cha đan bô đảy pa lô lư. Cốc tô dài cân chí cha sung thêng lặp thêng lý a mọi cân chí chí đảy bình an. Cốc tô chai cân chí đông kê bô gian, con nam chai cân chí đông lung bô dòm. Cốc tô chai phăn mê cân pay con, phăn lục phăn lan cân pay theo. Cốc tô chai pét minh cân chăn, con nam chai pét phăn cân cuông, phăn khăn cân đông kê chai sao, phăn khăn cân đông lung chai hạ. Cốc tô chai pay pét hô du đông lung, quan nam chai hô lang đông kê, chai pay quan sưng. păn tat bo lung tang ton lô. Pung kin ti kin dăm kin chai pa đung ke pay li li. Mông lung chai óc ti đông lung ngày ngày. Pok tô chai păn nhăm păn nhi, chai păn tưng păn tót, păn tủm păn năm chai óc đung ke pay bo dan. Ling păn chai pa ti đông lung bo ton. Pok tô chai pét ling pét păn. Pok tô mi vang bạc qua lô nai kê thân. Hình nhân pay pa tang kê ma. Chai pay mọi cân mi ăn chếp ti tan, mọi cân mi ăn man ti đay. Mọi cân ti đay kinh pân pay, mọi cân ti đay đay pân con, pok tô con dai pay dai ma. Con nam dai pay nang dai teo. Pok tô dai pay qua tua lăm păn sa, con nam dai qua ti tu ca pay mai, tao hạn dai lung năm du lay. Pok tô dai khau pay du mai, pok tô chai qua ti pay lăm pay nhóc, chai qua ti pay lăm du lót, pok tô chai qua ti pay móc du lay. Pok tô chai qua ti pha keo, con nam chai qua leo pha mep, chai khân ti pha pet pha đăng. Pok tô chai khân pok đao đi pân ăn, chai khân ti ha văn pân toi, chai pay ca quan sung quan loi quan áp na đăm. Pa năm chai ca loi kin căm na mai. Chai pay ca quan pay quan pha. Quan pay bo lung ba, quan pha bo lung chiêm, quan cung quan chiêm bo lung thân. Pok tô mi vang bạc qua lô nai kê thân. Hình nhân pay qua tang kê ma. Chai pay mọi cân tự nai pay mư tu thế văn cân tường. Mọi cân pay mư lương cân năm. Mọi cân đảy thoát hạn ca năm. Mọi cân đảy thoát hạn mãi mãi. Pác phúc bo mi khay lung tai. Pác ti bo mi hạn ma pa. Pok tô con dai pay dai ma. Con nam dai pay nang dai teo. Nưng ai dai mư khân thiên linh nam tao. Pok tô dai khân ti tu dao cầu ma. Thiên linh bo mi pa lăng dao. Nam tao bo mi cung lăng chiêm. Pok tô chai qua lô bun khau mư pay. Pa năm chai ca tang bun cay mư con na khăn nơi lô nai bun khau bo pên pay. Tang nai bun cay bo pên khai, păn khăn ma piu lô mư pay. Păn khăn ma teo tang mư con, khăn nơi lô nai lô mư con đảy pay. Lô nai lô mư pay đảy pay. Pok tô dai mư qua khau khát khau hai. Pok tô chai qua lô nai bo pân nai, chai qua tang nai bo pân mok, bo ư mok keng ki khau tau, bo ư mok keng lau lung lót, bo ư sung khau ti pon tăng. Bo ư sung khau tang pon minh, pon minh pay bo ăn, pon tăn pay bo đảy, pok tô mi ngân khay pay tang. Pa năm mi ngân chang pay khay a, ngân khay pay qua tam khay thân, hình nhân pay qua tang kê ma. Pok tô chai pay cha chung đảy minh thok, con năm chai pay ca chek mọi cân đảy bình an. Pok tô quan păn qua bên hai áp sao, con năm quan păn qua bên sông áp hạt. Áp pau khăn mê lung bên hai bo dan, păn lục păn lan lông bên sông bo don. Áp pau khăn pô khăn mê lung pay con, păn lục păn lan áp kem hàng. Pok tô áp pau ca pét tỉnh lung chăn, con năm áp pét păn lung thun, áp pay qua hăm nắp hăm nơng. Áp pay mọi khăn lung như đao, mọi khăn thao pân bióc ca, mọi khăn lung như bióc sư na. Mọi khăn thao như va lê da, cốc sổ quan khăn khân lăng ma ti mưng. Con nam quan khăn khân lăng lư ti lai. Quan au khăn mê khân ma con, khăn lục khăn lan khân ma theo. Cốc sổ quan au ca pét khân ma chăn, con nam quan pét khăn ma thê, quan khăn khân su móc khăn khăn. Cốc sổ quan khăn khân hên văng ngày ngày, quan khăn ma khân tam cha ba lô tam tai. Cốc sổ quan khăn ma khân pap ni tai lô lung. Cốc sổ quan khăn ma lô cai pân sung, quan khăn ma lô lung pân toi, quan ma khân cô lung hua ban, quan ma khân cô ngan hua son, quan khăn ma nhà mon thô ti. Cốc sổ quan au quan khăn ma nhà vi thô công. Cốc sổ quan vi ma tu lươn văn va, quan khăn ma tu nhà văn con. Cốc sổ quan au ca pét minh pét khăn. Cốc sổ quan pét minh ma chăn, con nam quan pét khăn ma thê. Mọi khăn mân ti leng lăm ma, mọi khăn mân ti cha lăm lưng. Cốc sổ quan pét minh pét khăn, mọi khăn pay chai hạt đa ma, mọi khăn pay chai sao đa lai, mọi khăn đảy thoát hàn ta năm, mọi khăn đảy thoát hàn mãi mãi, pác thúc bô mi khay lung pai. Pác ti bô mi hàn ma qua, cốc sổ con nam quan au 35 đinh ma, pác ca quan au 95 đinh quan. Cốc sổ quan au con binh bếc ca phu liên quan, binh quan bếc pạ lung liên tân, quan mạ khân lung chê tô khâu.